Yabona lo ngiyabheja ngaye, yabona lo ngamfela, kuba ngathi ngiyakiwe, sengathi ngihlanyisa luthando. She gon' give me Gina, she gon' give me fire. Wow, that was nice, yo. Yazi, lento lena ngiyenzisa ukuthi kube isinkwa semihle ngemihle. Oh. Yeah, no, me, I also want that. And fruity, but I mean, I fall to Rutila, protein, but not Siyelele, yeah. Siyelele, I was thankful for this day as well. It's okay. It's the least that I can do. You know? Yeah. Oh yeah, by the way, I got you something. Yeah, you got that? Yeah. Yeah, there you go. You know, get the remix good stuff. Thank you. Yeah. So ngoba because man mbuza because abapuma angangishela nsenza nje nalo kaMzudesha Lihleka mina lena zinja lini lihleka mina so uthini mtala lihleka nini efana Ngiyahlekisa yini? Fuck off. Yes. Serious. Angisho ni wami. Mina ni wami. Njalo ngihawu lakho. Yeah. Umbambelani kani? Umbambelani? Lokuzwandile. Uvela ukukhuluma la ukuchitha isikhathi. So wena ubonani ku easy ngenxa ukuthi wena nguwe. Wenxa ukuthi mina yimi ngutholile. Wena usongitholile ulezi gorilla lakho leli. Ngabe wena uthole mina ade singilomunye umfazi ngikhwela umunye umfazi. Uzazwa njani wena? Ngixolisile yini nothi ngixolela kwathi kuphe ngikuxoliswa kuphela ukuthi ngiyaxolisa ngakhipha imali yami enengabi kuwe wena oh so wena impela lo bese ngifuna ukuchisa hayi ungahlanye wena Desh hayi singahlanye imali yami le that's my money all of this one is one right vile ni right ni right yabona ngoba why ungazibuza ukuthi into ingenzami wayangiphusha ukuthi ngifebele nguyini ufeba upushwa kuyini le demon lobufebe angampuluzeli wena Desh wena i-energy lo ifaka currency i-energy omele ifake but nothing ufuna ngenzeni mina uyafuna ngenzeni mina vele ukukhuluma nawe ukuchitha isikhathi kunithe konke kokungitelela ulaka wesi ulaka lokho lelo kumele uliqedele kimi bangehluleka hlala uzonda wakho ngisoyincane forever mina suke endlini yami ngisuke nziya nga phambili ngimina ngihambi hamba kanti mina vele ngawonani mina ngimfonela abangikhaya ngoya ngena lapha la ungamadoda kwakho lokho wafana kwembanje vele umuntu bani nalwana just it's simple 30 energy yakho endayifake kimi sharp will not have any problems so wena ufekiswa ikhonokho yebo wena into oyithandayo nale so wenza ningaso angikhaya kuzokukhangela kwana
Shoni. Kari namhlanje phila kangaka kushaka. Ufuna nithini mdala? Wena yakwazi mawunje so yabuhlutshwa into zabafazi. Problem yakho ukuthi ufuna ukuhlala uyi-1. Awutshela ngithi dinga umfazi. Ube mnandi ube njengami so. Masawudani. Ndoda indaba eziserious lezi nje. Akusindaba zokudlala nje. Asambe ukukhuluma sizwe. Khathi amazi uNkanyezi uhlala ku 06 lapha. 06 umakhesto wakho Umakhelwane wami yamazi anje. Awusamgedegede lesana. Ndoda senze. Umntwana naye. Umntwana uthwele nzima ndoda. Uthwele nzima umntwana. Sona sidakiwe sasumgedegede nyasana. Hayi ngimgedeza ngkhona wathi uyamshaya umntwana every day ndoda. Yamshaya. Njengathi these days khona. Umthwalela ubhulo ndoda umshaya every day ndoda ekuseni emini ntambama. Kamphumuzi utshone daki umgedeza that's why yiko utshone manje isimanga nti umntwana lo kafuni ukumchiya umgedeza wakhona lo kafuni ukumchiya ndoda uthi yena ithwana uyesaba ukuthi emchiya hayi mara yithi guy Wasokuthi mina singayitshela izinto madoda kade singakutshela into esirious wena yahleka manje uthi umntwana wemfuna khuluma iqiniso wena yakwazi mfunani umntwana wemfuna ndoda angikhuluma angizange ngathi ngiyamfuna lapha ngiyasho nje ukuthi ngathi umuntu ekuchayo uthi awufuni ukusuka uyesaba uyabusabani ndoda yikho phela wena ubunye kunjela istory esumntwana wami so wena into ongayenza naye don't chase the girl but let the girl chase you take me Ngishesa njani ngikutshela umntwana ukuthi kafuni ukuthi umembe uthi uyesaba ndoda wena iproblem yakho uduma ukuba lesigudugudu mana yakho ungasebenziyo lokho andifuna ngcono because ngiyakutshela ukuthi umuntu lo vele uyesaba manje utshela yasibona lezani sami esingu sunshine sunshine ngiyambona lezani sama mina ngizakhuluma lazo yabo siyokuba umngane kaNkanyezi singaba umngane kaNkanyezi sizothola ama-weakness kaNkanyezi uNkanyezi uza khiphe yonke into sithathe those things usipane wena uhlube the good guy uNkanyezi umfunayo yabo right aphile god wena uyiplan lokhu manje ungasebenza ngoba bengabaxoso yonke information sayithola kathi igama lami ngubani solution of plan indoda yamaqhinga uyakuthemba mina wena kanti ungakucabanga into lesigudugudu ekani wena ufuna into zakho lapho uyafusa untshela into zakho but iplan yakho leyo hayi plan yiyo mina manje phansi ngekhulu lo sunshine wena fika so namuhla into lamuhla phela le kusasuyabula sibona sasuyabula